Haino hai rel malkhung bai pherjagwi khoroksa borok thwimani koktwma patimung Bisramganj rel lamao. A patimungno twiwi damsa romwi lama kwcharo kwchai tongkha Agartala ni simi Sabroom thangmani train. A patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha srang salphungo Agartala ni simi Sabroom ni bagwi demo train thangwi tongmani hwnwi. Phiyaba Bisramganj amchaio thangwi soikha hwnkhe no a rel malkhung damsa romwi kwchai tongnani nangkha. Tamoni hwnkhe khoroksa borokni mangkwthwi rel lamao kwlaijak manmani bagwi. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, kwrak sal horo rel malkhung bai pherajagwi thwimani a borok. Phiyaba phungo phano a mangkwthwi tisajakya kho hwnwi, aboni bagwino damsa romwi bathagwi tongnani nangkha. কি এই রেলের যাত্রী? হ্যাঁ, আমরা রেলটা আটকে রয়েছে কি রে? রেলটা ওই এখানে একটা বডি কাটা পড়ছে রেলের নিচে মনে হয়, শুনলাম। ও, তার লেগে আটকে রয়েছে? তার লেগে আটকে রয়েছে। এটা কই থেকে রওনা দিছে রেলটা? এটা আমরা আগরতলা। কই যাইব? যাবো সাবরুম। সাবরুম। আপনারা কই যাবে? আমরাও সাবরুম যাবো না। কয় ঘন্টা, মানে কতটুকু সময় হয়েছে দাঁড়া রয়েছে যে? আধা ঘন্টার উপরে হয়ে আছে। না, না, 1 ঘন্টা। 1 ঘন্টার কাছাকাছি। 1 ঘন্টার কাছাকাছি না? এখন লাইন ক্লিয়ার হয়েছে না? না, এখনো তো ক্লিয়ার হয়েছে না। এই রেলের যাত্রী? হ্যাঁ, আমরা রেলের যাত্রী। কি হয়েছে ঘটনাটা? তো আমরা 6টার সময় রেলে উঠেছি, উঠে যে সামনে দেখি কি বদ্ধ হয়ে দাঁড়িয়ে রয়েছে রেল। তারপরে দেখি শোনা গেল যে রেলে একজন মারা গেছে রাত্র 9টার সময়। রাত্রে 9টায় মারা গেছে, এখনো সরানো হয়নি লাশ? এখনো সরানো হয়নি। তো তোমরা এই স্থানে কয়টায় এসে দাঁড়িয়েছে রেল? এই তো 6টা, 6টা 10-এ। 6টা 10। তোমরা কোথায় যাবে? শান্তির বাজারে যাব। তাহলে রেলটা সাবরুম যাবে? হ্যাঁ, সাবরুম যাবে। আগরতলা থেকে ছেড়েছে? আগরতলা থেকে ছেড়েছে। তো কতক্ষণ হয়েছে? তো 1 ঘন্টা হয়ে গেছে। Paithago a mangkwthwino tisajakmani yagulo damsa romwi kwchajak tongmani rel malkhung Sabrumni bagwi swkangwi thangkha. Abo bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal, abo hai hwnwino koktwma kasui phaikha. Bureau Report, Chini Khorang.